Bonsoir. Donc ce soir, je vais vous lire des extraits de ce recueil. On ne s'excuse de rien avec trois auteurs, trois autrices, auteurs, qui sont Joy Akayaga, Camille Pierre, Nestor, et Lisette Lombé. Alors ce sont des slameuses et des slameurs. Hop, voilà. Euh, c'est un travail qui réunit une cinquantaine de voix très différentes, essentiellement féminines, mais aussi avec des personnes ayant assuré une transition et des hommes solidaires du propos. On ne s'excuse de rien. Plus d'infos dans le lien que je vous mets en commentaire. Alors, la première, c'est Joy. Je suis la fille des sorcières qu'ils ont brûlées sur le bûcher. J'ai hérité des flammes et de leurs âmes enragées parties en fumée. Je suis la fille des captives, esclaves, femmes bétail, de celles qui ont vu leurs enfants mourir en bas âge, épuisés par le travail. Je suis la fille des bêtes de somme, un chiffre dans une colonne, un détail. Fille de la Vénus hottentote, des chamanes, des griottes, de celles qui ont connu les chaînes, le fouet et la chicotte. Je suis la fille des guérisseuses, accoucheuses, magiciennes, fille des aguicheuses et des chiennes. Je suis la fille des Amazones du Dahomey, des rebelles, fille des Amérindiennes exterminées ou parquées dans des réserves, fille des aborigènes, de celles qu'on a placées en bas de l'échelle. Je suis la fille des prisonnières qui n'ont rêvé que d'une fenêtre, fille des pionnières, exploratrices, des résistantes pendant les guerres. J'ai reçu le soutien de mille mères, ma fille, je te le lègue. Un menton haut et fier, cœur libre, poing en l'air, sois ma digne héritière. Je suis la fille des jeunes femmes avortées pour l'honneur de la famille, entre peur et hémorragie, espoir et barbarie. Je suis la fille de celles qui ont rêvé d'une fausse couche, auxquelles personne n'a laissé le temps de reprendre leur souffle, usées par une famille trop nombreuse ou placées au bord du gouffre. Je suis la fille de l'eau de Javel, du lait cru, des chutes, des hérétiques et immorales faiseuses d'anges déchus. Je suis la fille des colonisés, de celles qui ont connu le travail forcé, des femmes violées qui ont mis au monde des bébés café au lait, des bébés qu'il faudra apprendre à aimer ou bien qu'on vous retire pour être élevés loin de leur mère dans un pensionnat en Belgique. Je suis la fille des bagnards envoyés par la France éclaircir les habitants des îles, fille des femmes en exil coupées de leurs terres sans racines, qui côtoieront le racisme et la haine qui s'enracinent. J'ai reçu le soutien de mille mères, ma fille, je te le lègue, sans menton, un menton haut et fier, cœur libre, poing en l'air, sois ma digne héritière. Je suis la fille des hystériques, électrons libres, incontrôlables, fille de la reine Zinga, Simone, Goliarda et Cléopâtre. Je suis la fille de celles auxquelles on a dit qu'elles étaient sales, impures, animales, stupides, détestables. Je suis la fille des petites amies du diable, des muses, des vestales, fille des nonnes sans aucune autre vocation qu'éviter le mariage, de toutes ces femmes brisées par la religion et le système patriarcal. Je suis la fille des femmes qui sortent dans la rue, qui manifestent, qui réclament haut et fort que la nuit leur appartienne. Je suis la fille des agitées que la police malmène, des forcenées, des folles, de celles qu'on traite de traîner avant de les traîner sur le sol. Je suis la fille de celles qu'on blâme pour les pulsions des mâles, de celles qui refusent d'être moins promues, moins payées que leurs collègues, la fille de celles qui osent laisser éclater leur colère. J'ai reçu le soutien de mille mères. Ma fille, je te le lègue, un menton haut et fier, cœur libre, poing en l'air, sois ma digne héritière. Voilà, ça c'était Joy. Nestor, nos aïeuls. Mes aïeuls auprès de moi, ailleurs dans l'au-delà, dans l'eau de la maison, dans la poussière des cloisons, du sol, tout seul, moi connais pas. Elles se trémoussent en randonnion derrière moi. Les cliquetis de leurs bracelets chatouillent mon trousseau de clés. Mes aïeuls ne me laissent jamais seul, je suis hanté. Entrez, mais laissez vos souliers sur le seuil. À toutes mes mères, marraines, mes reines, à vous, les seules vraies et fières gueules de loup qu'on met en bouquet de glaïeuls, qu'on fout sous le joug de la minceur, à toutes aïeules, à toutes mes sœurs,
à toutes celles que l'on trait pour en tirer profit, à toutes celles que l'on traite en vrai faux pli, à toutes celles que l'on pèse, baise, rabaisse et aplanie, à toutes celles dont on dit que je les ai trahies, à toutes celles à qui l'on tient la porte acquise, à toutes celles dont on ne prend pas le nom, pardon, à toutes celles que j'étais et que je suis encore, au code que je rejette, aux traits que j'essuie de mon propre corps. S'il vous plaît, mes chers, s'il vous plaît, faites-vous légère, que je vous porte haut et fier. À tous mes frères maintenant, mes pères en pierre de pyramide, à tous mes pires amis de type, permanents, à ceux qui offrent les bouquets, qui braquent les coffres et les banquets, à tous ces branques qui s'inquiètent que l'on vienne mener une enquête sur leurs privilèges et qui taxent ces attaques d'infâmes sacrilèges, à ceux qui, pour qui aimer les femmes, c'est les ramener chez soi, à ceux qui assimilent leurs verges à des missiles et les terres vierges aux tochas, à ceux que je ne mets plus en rue maintenant, à ceux qui mentent quand ils prétendent que c'est un compliment, à ceux pour qui c'est faire un drame que de se démener, les dominos en domini, du plus clair au plus foncé, à tout ce dont on est forcé, ces dons qui ne sont qu'un confort à tout ce qui peut vous tuer et ne nous rend pas plus forts, ces dons qui ne sont qu'un confort, tout ce dont on est forcé, à toutes celles à qui l'on tient la porte acquise, à toutes celles dont on ne prend pas le nom, pardon, à toutes celles que l'on pèse, baisse, rabaisse, que l'on dépense, à toutes celles qui ne m'ont pas dit tu nous as trahis, mais qui le pensent. S'il vous plaît, mes chers, s'il vous plaît, faites-vous légère, que je vous porte haut et fier, mes aïeuls auprès de moi, ailleurs dans l'au-delà, dans l'eau de la maison, dans la poussière des cloisons, du sol, tout seul, moi, connais pas. Elles se trémoussent en randonnion derrière moi. Les cliquetis de leurs bracelets chatouillent mon trousseau de clés. Mes aïeuls ne me laissent jamais seul. Je suis hanté. Entrez, mais laissez vos souliers sur le seuil. Et enfin, Feuille blanche de Lisette Lombé. Et je reviendrai sur... comme le confinement s'annonce sans doute long, je reviendrai sur ces poétesses plus longuement. Feuille blanche. On raconte que, là-bas, les poètes se cognent les uns aux autres, comme une brique sur le crâne d'un ennemi. On raconte que, là-bas, le sol est jonché de milliers de feuilles blanches, et que chacune de ces milliers de feuilles blanches a appartenu à une personne abandonnée par les mots. C'est un no man's land, un terrain vague, un gisement mort entre les strophes. Tous nous connaissons ce lieu. Tous nous connaissons cette peur de ne plus être à la hauteur du texte précédent. Tous nous redoutons cet appel de la synchronicité qui ne se chorégraphiera en rien. Alors, nous nous répétons. Mantra, mantra. Cela ne peut pas ne pas avoir de sens. Cela ne peut pas ne pas être un signe. Cela ne se peut. Et les jours passent, on s'échine, on s'obstine. Pas une ligne, pas une rime, feuille blanche. Apnée, souffle court, apnée, feuille blanche. Je dois écrire, je peux écrire, je veux écrire, je peux le faire. Et les jours passent, on s'agrippe à la fausse perle, la fausse pépite, la pâle copie, déjà vue, déjà lue, déjà dit, prêt à porter, prêt à râper, prêt à slammer. Et puis, soudain, ceux qui reviennent de là-bas parlent d'alignement foudroyant ou de renaissance brutale. Soudain, ton poème est là, devant toi, tapis rouge qui se déroule, comme écrit, comme sorti, comme jailli d'une sorte d'autre que toi. Certes, ton poème est encore à ciseler. Certes, ton poème est encore à apprivoiser, mais il est là, devant toi, coup de poing immobile, au milieu des milliers et des milliers de feuilles blanches qui se mettent à tourner et à tourner autour de lui. C'est une invitation à t'agenouiller. C'est une invitation à enfin entendre ce que ton ventre, ce que ton bide, ce que tes tripes ont à te dire. Merci.